A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac, mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei banh zeic. Mbuo banh zeic se maiv fih hnangv. Mbuo maiv haih gorngv dauh banh zeic hlo, dauh banh zeic faix, weic zuqc mbuo mienh banh zeic maiv fih hnangv naaic bun cing gorngv maaih deix se cou nyei, maaih deix muonc nyei, maaih deix zong baan nyei. Naaiv se benx ndau waac mouz laanh mienh maaih nyei, mv baac maiv fih hnangv nyei jauv oc. Aav dangh mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac mbuo gorngv taux ceix, wuov jauv waac en ceix fai ceix fuqv, mbuo gorngv civ, civ se ceix nyei jauv, en ceix fai benx haaix nyungc ndau waac Ziouv gorngv nyei waac yiem Ging-Sou maaih ziex ziex joux waac dongh mbuo longc ceix joux waac, ceix se civ oc. Dangh mbuo juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Dongh gaengh naamh hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, oix zuqc sou wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo zuqc buangh maaih ziangh hoc gengh jiex maaih hingh, mv baac Ziouv maiv guangc mbuo, maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Seix hnyouv ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en, maaih Ziouv yiem leiz, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc, mbuo zuqc bungx hnyouv weic maaih Ziouv ziux goux jienv mbuo. Yie mbuo nyei hnyouv maaih hnamv, buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv, dungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih dungx zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih, maiv gaengh zaih maaz, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic. Buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv guangc mbuo, haih benx mbuo hnangv nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix ziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh mbuo douh maiv duih bouh sienx wuonv jienv mingh. mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh maiv guangc mbuo haih benx kuv hanc nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix zieqv jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo mienh mouz laanh mienh nyei banh zeic. Mbuo mienh se laanh laanh maaih ganh nyei oix, maaih ganh zoux duqv longx oix zoux nyei jauv. Hnangv jangx hnangv ndor maaih deix ninh mbuo haih baaux nzung mv baac mv haih fiev nzung. Maaih deix haih fiev mv baac se mv haih baaux. Maaih deix mbuo ganh benx nzung mbuo ganh baaux yaac maaih. Maaih deix mbuo maiv haih benx mv baac mienh benx daaih mbuo haih baaux nyei yaac maaih oc. Liuz maaih deix haih zoux gong hniev. Gong-bou hniev ninh haih zoux nyei mv baac gong-bou muonc gong-heng ninh maiv haih zoux. Ninh haih ndaam domh ga'naaiv, ninh haih bouh domh ga'naaiv hniev nyei mv baac se gorngv heuc tengx ninh nzaaux dangh yienv, tengx puotv dangh ndau fai ginv dangh lai ninh maiv haih zoux weic zuqc ninh zoux gong-cou nyei mienh. Maaih deix mienh se haih mbienv buoz-zaux. Loz-hnoi mienh mbienv buoz-zaux nyei m'jangc dorn mienh se haih zieqv jaax-longx lo haaix, haih zieqv jui, zieqv jei lo haaix, fai haih zoux waac dungz longh, haih zoux jiex-zeix. Maaih ziex nyungc oc, jaax-longx maaih mbuo haih zoux nyei. M'sieqv dorn haih mbienv buoz-zaux nyei se haih mienh, haih lunh mbuo mienh nyei ga'naaiv, mv gunv mbuo zoux mbuo nyei nqorngv-beu, mbuo nyei la'sin, mbuo nyei lui, mbuo nyei houx, mbuo nyei suang-buix, nyaanh pongx lo haaix yietc zungv mbuo haih zoux nyei, haih japv biangh naetv biangh, haih congx congx, haih zoux muoc, haih zoux mbuoqc jorngx, haih guaan lui-guaan nzueic. Naaiv se mbuo mienh haih mbienv buoz-zaux zoux nyei ziex nyungc. Ih jaax hnoi mienh nyei mbienv buoz-zaux aengx ganh nyungc mi'aqv. Mv zoux deix loz-hnoi longc nyei ga'naaiv. Zoux janx nyei ga'naaiv, haih zoux dorngh kuv, haih zoux lai-hnaangx kuv. Maaih deix haih nzipv biangh nzipv biouv lo haaix, maaih deix haih waac fangx nzueic. Mbuo mienh haih mbienv buoz-zaux nyei mienh yaac maaih camv nyei. Liuz nor, aengx maaih deix se haaix jangx ndo waac, haih maaih orn hnyouv nyei waac, haih gorngv waac zoux bun mienh hnyouv kuh yiem. Maaih deix maaih banh zeic haih tengx mienh, haih tong fienx lo haaix, maaih haaix nyungc yaac taux ninh haih tong fienx. Maaih deix maaih banh zeic haih mingh zanc-zanc mingh mbienx mienh. Yietv haiz fienx gorngv haaix dauh buangh zuqc haaix nyungc sic, ninh se siepv nyei, ninh taux mi'aqv. Da'baav mienh se haih guangc jienv m'njormh jaax, guangc jienv ninh ganh nyei gong, ninh ganh nyei biauv, mingh tengx mienh zoux gong. Naaiv se benx mbuo nyei oix nyei jauv caux mbuo haih zoux nyei jauv se mv fih hnangv. Mv baac yietc zungv naaiv Ging-Sou gorngv benx zingh nyeic. Zingh nyeic se benx ndo waac, mv zeiz mbuo ganh oix daaih mv baac ninh ganh duqv daaih. Benx zingh nyeic se haaix jangx, hnangv gorngv dauh mienh ninh caux yie longx haic, ninh zanc-zanc tengx yie, yie oix lorz deix zingh nyeic bun ninh, naaiv se benx zingh nyeic. Mv longc zinh nyaanh, mv longc zinh, mv longc nyaanh se benx zingh nyeic. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv, zingh nyeic se benx Ziouv ceix daaih. Tin-Hungh ceix en bun yie, yie ndo waac, yie ziouc duqv mv nyungc ga'naaiv. Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv, Ging-Sou gorngv taux jiu-baang se hnangv yietc norm sin. Yietc norm sin se maaih ziex nyungc ga'naaiv gapv jienv liuz, nyungc-nyungc maaih ninh ganh nyei gong zoux. Hnangv naaic nor, meih nyei gong caux nyei gong mv fih hnangv. Mv baac mv zeiz gorngv meih nyei gong mv fih hnangv nor, meih gong gauh aiv, meih gong mv maaih mengh dauh, mv maaih mengh hoc, yie gauh haih, yie gauh henv, yie gauh guai, mv zeiz. Fai yie haiz yie ganh mv ndongc ganh dauh nor, yie ziouc hnamv daaih, yie naaiv zoux mv cuotv nyungc, yie mv maaih banh zeic, yie benx mienh hngongx mienh. Mbuo maiv zeiz oc. Mbuo Iu-Mienh jienh gorngv yie se benx yietc dauh hngongx haic nyei mienh. Yie se benx yietc dauh ga'naaiv hngongx, maiv haih zoux haaix nyungc, mv maaih lorqc. Meih mv haih zoux cuotv ga'nyiec fai cuotv ga'nyiec meih mv haih zoux haaix nyungc camv, mv baac meih yiem biauv meih se benx yietc dauh dongh waac oix zuqc zaangv gong nyei mienh, zaangv jaa-dingh jaa-ndiev nyei mienh yaac maaih zeiz nyei saah. Maaih deix yiem biauv mbuo nyei gong camv nyei, cuotv maiv naamh mbuo lorz mv buatc gong zoux, mv baac mv zeiz gorngv dauh mienh se mv maaih banh zeic, fai dauh mienh mv haih zoux haaix nyungc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, mbuo dauh dauh mienh se maaih yietc nyungc, i nyungc, buo nyungc, fai nyungc-nyungc mbuo maaih nyei, mv baac yiem gorngv mbuo longc haaix nyungc gauh camv fai mbuo haih haaix nyungc gauh camv aeqv, dongh norm dorngx mv fih hnangv hnangv, mv baac yietc zungv se Ziouv bun daaih nyei, bun mbuo haih maaih naaiv deix jauv. Ging-Sou naaiv ninh bun nqoi duqv muonc nyei, ninh gorngv taux ndau waac zoux mv deix jauv naaiv maaih deix naaic benx haaix jangx haih fu-sux mienh, maaih deix haih njaaux mienh. Njaaux mienh mv baac mv zeiz dauh dauh haih njaaux. Lomh nzoih hiuv nyei mv baac haih njaaux wuov dauh njaaux duqv mienh bieqc hnyouv, njaaux duqv mienh oix hoqc. Mv haih njaaux wuov dauh, ninh mv haih gorngv, jiez gorn gorngv hnangv zoux bun hoqc wuov dauh zungv maiv oix hoqc. Mbuo loz-hnoi mienh hoqc jiex congx nyei mienh mbuo hiuv nyei. Mbuo ganh caux mbuo domh mienh hoqc congx naaic aqc duqv hoqc mv haih, zuqc nyiemv jienv mingh, hoqc jienv mingh, congx jienv mingh, hoqc gau gengh se kouv gau mv fiungc aqv, jaang mbungv jaang ngunx gaetc mv gaetc nyei noic mv duqv haih. Mv baac se gorngv juangc laangz nyei muoz-doic haaix dauh m'sieqv dorn maaih noic nyei ninh njaaux nor, mbuo mingh caux ninh hoqc, mbuo ziouc mv zuqc ndongc naaic nyei kouv, mv zuqc nyiemv, mv baac mbuo hoqc duqv haih nyei. Maaih deix se maaih zingh nyeic njaaux mienh. Daaih dongh wuov diuh nzung, daaih dongh wuov joux waac, mv baac maaih zingh nyeic haih njaaux wuov dauh, ninh njaaux liuz mienh za'gengh bieqc hnyouv nyei. Mv haih njaaux wuov dauh nor, meih ziangh hnoi yiem wuov gorngv mv baac mienh mv bieqc hnyouv, weic zuqc naaiv se wuov dauh haih. Maaih deix mienh maaih zingh nyeic kuinx mienh. Kuinx mienh naaiv aqc nyei, weic zuqc mbuo nzauh heix kuinx liuz dangh mienh mv muangx, mienh nzorng mbuo, mienh youx mbuo, zoux bun mienh mv maaih hneiv mbuo. Hnangv naaic maaih zingh nyeic kuinx mienh nyei mienh, ninh buatc mienh zoux mv horpc, ninh ziouc mingh gorngv mbuox. Gorngv liuz ninh yaac mv gamh nziex mienh nzorng ninh. Se gorngv kuinx duqv horpc mienh, mbuo ziouc duqv kuv doic daaih. Kuinx da'baav mienh maiv laengz, maiv kangv muangx, ninh maiv caux mbuo, wuov dauh mienh yaac laengz zoux oc. Naaiv se benx kuinx mienh. Maaih deix mienh se benx ndau wuov maaih hnyouv ndaauv nyei nzie mienh, cuotv fim tengx mienh wuov nyungc mienh wuov. Mbuo nyei laangz naaic, mv gunv camv fai zoux ndongc haaix, maaih buonc fai i buonc dongh wuov jomc kouv ga'naanh nyei wuov nyungc mienh wuov. Dongh naaiv nyungc mienh zanc-zanc qiemx zuqc mienh nzie ninh mbuo. Liangx-ndeic ninh mbuo yaac zoux, gorngv lueic ninh mbuo yaac mv lueic, mv baac ninh mbuo ganh zoux mv duqv nyanc. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv oix zuqc maaih mienh hnyouv ndaauv nyei nyungc mienh nzie ninh mbuo, liuz zoux bun ninh mbuo haih yiem duqv jiex, mv zeiz hnangv naaic nor ninh mbuo gengh zoux mv duqv daaih nyanc nyei. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv Ging-Sou gorngv, da'faanh mbuo maaih hnyouv tengx mienh, mbuo gengh oix zuqc hnyouv zoux hnyouv jangv nyei, gengh nzie gengh tengx taux daauh. Maaih deix mienh se maaih banh zeic dorh mienh. Mbuo mienh naaic zoux bieiv zeiv mv zeiz dauh dauh haih zoux duqv oc. Haih zoux wuov dauh nor mienh ganh oix gan ninh, mv haih zoux wuov dauh nor ninh ndongc haaix oix zoux yaac mv maaih mienh muangx, mv maaih mienh gan ninh. Mv deix yietc zungv nyei jauv se mv zeiz benx ndau wuov mbuo ganh oix zoux, mv baac benx Tin-Hungh bun mbuo mouz laanh mienh zungv maaih gan jienv mbuo daaih mi'aqv. Liuz aqv mbuo hiuv mv hiuv hnangv oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo mienh nyei banh zeic se mv fih hnangv. Mv baac yietc zungv banh zeic naaiv maaih nduqc dauh Ziouv bun daaih hnangv oc. Gorngv taux mbuo maaih camv nyungc za'eix fu-sux nyei, mv baac se nduqc dauh Ziouv hnangv. Maaih camv nyungc gong zoux, mv baac bun zuangx mienh maaih banh zeic, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei se nduqc dauh Ziouv hnangv. Yietc zungv nyei gong se benx nduqc dauh Ziouv bun mbuo daaih. Hnangv naaic nor, mv gunv meih maaih nyei haaix nyungc yaac baac, nzunc baav mbuo ganh hiuv mbuo maaih haaix nyungc nor meih seix zoux gaax. Hnangv jangx mbuo mv gaengh hoqc baaux jiex nzung, mbuo laaic zoux mbuo maiv haih baaux nzung, mv baac gengh zien mbuo za'gengh hoqc nor mbuo haih baaux nzung nyei. Fai maaih deix mienh mv gaengh zoux jiex, mv gaengh nzipv jiex biangh, mv gaengh waac jiex ga'naaiv, mbuo laaic zoux mbuo mv haih, mv baac meih seix zoux liuz haih nyei. Naaiv se bun cing gorngv meih maaih zingh nyeic zoux nyungc gong. Dongh waac hnangv jangx mbuo mv gaengh zoux jiex, mv baac mbuo yietv duqv hoqc dangh, mienh gorngv dangh mbuo ziouc bieqc hnyouv liuz mbuo haih zoux duqv. Naaiv bun cing gorngv naaiv mbuo haih nyei, mbuo ganh mv hiuv. Maaih deix mbuo daaih mv duqv zoux jiex, mbuo gaav laaic zoux maiv haih, mv baac gengh zien haih nyei oc. Se gorngv mbuo haih gorngv waac nyei mienh, maaih deix mienh maaih noic, haih gorngv waac za'gengh gorngv daaih tengx duqv mienh, zoux bun mienh a'hneiv, gorngv duqv mienh hnyouv mau. Dongh hnyouv ngaengc nyei mienh haih kuinx duqv ninh mau, kuinx duqv njiec daaih, zorqv duqv ninh nyei wuov nyungc. Naaiv se maaih zingh nyeic gorngv waac nyei mienh. Liuz mv gunv mbuo njaaux nyei fai mbuo cuotv fim nyei, mbuo nzie mienh nyei, mbuo dorh mienh nyei jauv, yietc zungv se benx zoux longx nyei jauv. Da'baav haih zoux duqv nyungc baav za'gengh longx haic nyei gong. Ziouv mv zeiz bun mbuo yietc zungv mienh 10 dauh, 100 dauh, kungx haih daaih dongh wuov nyungc gong zoux hnangv. Hnangv nor nor mbuo nyei gong mv haih mingh oc, za'gengh mv haih mingh deix. Mbuo oix zuqc gorqv-mienh haih nyungc, mbuo ziouc haih juangc jienv liuz ziouc za'gengh cuotv ziex nyungc banh zeic nyei. Mbuo maaih nyei banh zeic, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mv zeiz dorh daaih saeng-liangx mienh, mv zeiz dorh daaih ceng-hlo, yaac mv zeiz dorh daaih ceng haaix baac buang. Mbuo maaih nyei zingh nyeic se weic ceix mienh, bun mienh henv jiez daaih liuz bun mienh mv mangc piex Ziouv Tin-Hungh yaac mv mangc piex mbuo. Se gorngv haaix dauh henv fai haaix dauh maaih cong-mengh ninh hnamv daaih, yie henv aqv liuz, yie ziouc dorh naaiv daaih zatv mienh njiec fai caaiv mienh. Ging-Sou gorngv naaiv nyungc mienh se maiv puix duqv mienh taaih. Hnangv naaic nor meih ganh fai ninh yaac fih hnangv nyei, mbuo cuotv seix daaih se ndongc haaix mbuo zungv maaih nyungc dongh waac mbuo haih zoux nyei gan jienv mbuo daaih. Dongh mbuo haih zoux duqv mbiaangc nyei, dongh mbuo haih zanc-zanc guaax hnyouv, zanc-zanc jangx taux mienh, liuz mbuo ziouc oix zoux. Zoux liuz mbuo yaac haih hnyouv nqaai nyei, zoux liuz mbuo yaac haih a'hneiv nyei, zoux liuz mbuo yaac haih mv ndortv buonv, zoux liuz mbuo ganh haih kuei, mv zeiz kuei zuqc mbuo ganh. Dongh naaiv nyungc aqv, meih gunv zoux jienv mingh weic zuqc naaic se benx meih nyei zingh nyeic. Mbuo ganh oix zuqc zaah mangc taux mbuo haih nyei jauv. Mbuo hoqc haaix nyungc dongh mbuo haih nyei, mbuo mbiaangc nyei, zoux duqv liouc nyei wuov nyungc se benx mbuo nyei zingh nyeic. Mv baac Ging-Sou gorngv, mv dungx dorh naaiv daaih weic bouh mbuo liuz taaih mbuo liuz caaiv mienh. Se gorngv hnangv naaiv zoux se zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun jiex, weic zuqc Ziouv bun mbuo daaih weic bun haaix jangx yietc norm biauv mbuo maaih ziex nyungc zeiz nyei saah, mbuo maaih ndau waac biauv-ndiouh hlo nyei, mv baac mbuo zuqc maaih njongh-laan, mbuo zuqc aengx maaih ndau, maaih ziex nyungc nyei dongh waac qiemx zuqc gapv zunv daaih tengx jienv haih caengx duqv jiex yietc norm biauv. Se gorngv kungx longc ndau waac banh zeic hlo nyei hnangv domh ndiouh, i buo norm zuangx jienv hnangv ninh wuonv nyei mv baac mv benx yiem. Fai kungx longc muonc nyei ga'naaiv hnangv, mv maaih norm domh ndiouh caengx jienv wuonv nyei yaac haih yiem mv jiex. Mbuo jiu-baang mienh muoz-doic maaih ziex nzangh ziex horngh mienh. Mbuo juangc laangc mienh yaac maaih ziex nyungc. Da'baav haih zouv lai-hnaangx. Maaih haaix nyungc yinh, maaih haaix nyungc wuic, ninh zoux zouh, ninh zouv lai-hnaangx kuv nyei. Zoux mienh baeqv mienh lai-hnaangx ninh haih zouv. Da'baav mienh maiv haih zoux. Zoux diqv dien daaih mbuo ganh nyanc hnangv, mbuo zungv zoux mv kuv. Aengx zoux mienh camv lai mbuo zoux gengh mv kuv yaac aax. Da'baav mienh maaih banh zeic tengx mienh zoux gong-kouv, buatc mienh zoux haaix nyungc ninh haih mingh tengx. Naaiv se benx ndau waac Tin-Hungh gorngv longc naaiv deix jauv daaih weic fu-sux Ziouv, fu-sux mienh. Mbuo gorngv taux fu-sux Ziouv se benx fu-sux mienh nyei jauv aqv. Weic zuqc Ziouv gorngv mangc mv buatc yie, mv baac da'faanh mbuo laanh fu-sux laanh, laanh hnamv laanh ziouc benx yie nyei sai-gorx. Liuz mbuo ganh zuqc samx mangc gaax, se gorngv mbuo benx dorh jiu-baang nyei mienh, mbuo oix zuqc zaah taux cuotv mbuo ganh. Liuz aengx zaah mangc gaax mbuo jiu-baang mienh haaix dauh maaih haaix nyungc banh zeic. Liuz mbuo ziouc haih paaiv gong ei dongh wuov ninh oix nyei, ninh zoux duqv longx nyei, zoux duqv yaauc nyei nyungc wuov, ninh ziouc haih cuotv naaiv nyungc banh zeic. Liuz nor, Ging-Sou aengx gorngv heuc mbuo, se gorngv haaix dauh benx haaix nyungc yaac baac, mbuo maiv dungx dorh naaiv daaih weic beiv ganh, beiv mienh. Zinh ndaangc yie gorngv jiex, se gorngv yie haih zoux ziex nyungc ziex nyungc henv gau, guai gau mv fiungc aqv. Liuz buatc ganh dauh zoux yietc nyungc buatc noic-noic mv duqv ziangx ndongc naaic nyei lauh, mbuo ziouc haih qiex jiez. Mbuo ziouc haih gorngv doqc ninh liuz mbuo haih bouh mbuo ganh, haih ceng mbuo ganh, ceng-hlo nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo dorh laanh caux laanh beiv se maiv zeiz cong-mengh nyei jauv, mv zeiz guai nyei jauv. Hnangv naaic nor, maaih deix mienh maaih camv nyungc dongh wuov za'gengh haih nyei. Da'baav mienh maaih yietc nyungc, da'baav mienh nyei zingh nyeic se benx faix nyei sic hnangv. Buov diqv dien zaah, nzaaux deix baav yienv, puotv deix baav leiz-baaix dorngh fai tengx mienh nzaaux deix baav ga'naaiv ndortv. Mbuo buatc naaiv faix nyei mv baac longc jienv nyei oc. Ging-Sou gorngv mv gunv mbuo buatc buoz-ndoqv dorn faix nyei mv baac ninh maaih ninh gong, ninh yaac benx yietc norm jienv nyei longc duqv nyei, longc duqv zuqc nyei. Mv zeiz gorngv mv longc jienv mbuo ziouc zorqv guangc mingh, mbuo zorqv mv guangc, guangc mv ndutv oc, mv haih guangc. Hnangv naaic nor, mbuo duqv nyei haaix nyungc yaac baac, Ging-Sou gorngv, mbuo maaih nyei deix yietc zungv banh zeic zoux weic ceng, weic taaih Tin-Hungh, liuz weic ceix jiez mbuo nyei jiu-baang henv jiez daaih. Haih baaux nzung nyei meih gunv baaux nzung, haih daux gaux nyei meih gunv longc qaqv daux gaux, haih dorh mienh haih njaaux mienh nyei meih gunv ei Ging-Sou njaaux dorh. Maaih deix mienh se benx laangz ziouv, dorh laangz zaangc yietc zungv ziangh norm laangz nyei mienh. Maaih deix mienh se jiex mingh jiex daaih haih dorh fiuv-guanh, 10 dauh, 100 dauh, fai 40 dauh. Naaiv se mbuo oix zuqc zoux jienv nyei jauv. Mv baac jangx jienv oc, yietc zungv se benx nduqc dauh Ziouv bun daaih. Ziouv bun daaih nyei ninh hnamv ziangx bun mbuo weic bun mbuo horh norh nyei yiem, mv zeiz weic mv deix jauv nzaeng jaax. Liuz se gorngv mbuo longc dongh mbuo maaih nyei dorh daaih zoux gong, longc dongh mbuo haih zoux nyei, yie yaac zoux, meih yaac zoux nor, mbuo nyei jiu-baang mv caa zuqc haaix nyungc gong-mienh aqv. Weic zuqc mbuo qiemx zuqc nyei gong-mienh yietc zungv zungv maaih nzoih nzengc mi'aqv oc. Maaih deix haih longc janx nyei ga'naaiv bungx fangx, bungx nzung, bungx gouv lo haaix. Maaih deix haih gorngv waac haih njaaux mienh, maaih deix haih dorh mienh daux gaux, maaih deix haih dorh nzung, maaih deix haih tengx mienh daux gaux, maaih deix haih orn mienh nyei hnyouv, maaih deix haih dorh leiz-baaix. Naaiv se benx yietc zungv Ziouv bun daaih nyei, mv zeiz mbuo ganh nyei banh zeic, mv zeiz mbuo ganh, yie haih nyungc, yie haih nyungc. Naaic meih haih se weic zuqc Ziouv bun meih daaih. Hnangv naaic nor, mbuo maaih nyei mienh, mbuo oix zuqc longc. Mv dungx bun ninh zuov maiv maaih wuov liuz yietc nyungc mv zoux, dingc hnoi lauh deix ninh haih nqaai haih daic nyei. Ging-Sou gorngv mbuo duqv daaih nyei mbuo oix zuqc zanc-zanc longc. Hnangv ndau wuov douz, zinh ndaangc mbuo maaih douz hnyotv oc, maaih nyei mv baac se gorngv meih mv biomv mv longc yaac mv gapv nor, dingc hnoi lauh deix ninh haih daic nyei. Zorqv saaiv ndau wuov biopv douc liuz nor, dingc hnoi ninh mv yaauc. Mbuo zuqc zanc-zanc biomv, zanc-zanc longc, zanc-zanc gapv, weic bun douz gunv zoux haaix gunv hiaangx jienv mingh, hiaangx jienv mingh, laengz diemv zuqc ziex guaax douz bun ninh zieqc daaih. Mbuo mienh nyei zingh nyeic fai mbuo maaih nyei banh zeic se hnangv nor. Ziouv bun banh zeic meih zoux haaix nyungc gong, meih oix zuqc zoux wuov nyungc gong. Ziouv bun meih haih zoux kouv nyei gong, meih zoux kouv nyei gong. Haih zoux longc nqorngv-famv nyei gong, mbuo zuqc zoux. Mbuo mv dungx mingh beiv ganh dauh. Da'baav mienh se oix zoux njien-youh nyei gong liuz nor, gong yietv kouv ninh gorngv naaic, yie mv haih zoux, deix gong naaic yie mv haih zoux. Se gorngv meih dongz buoz zoux, meih haih zoux duqv nyei lorqc. Yiem mbuo ganh oix zoux mv oix zoux. Maaih deix se ginv jienv gong aiv nor mbuo mv oix zoux. Mbuo oix zoux gong hlang nyei, haaix dauh yaac mangc duqv buatc nyei, nqaengc nyei nor mbuo oix zoux nyei. Mv baac se gorngv heuc mbuo puotv ndau fai heuc mbuo taanx dieh, heuc mbuo fioux dorngx, mienh mv buatc mbuo ziouc maiv oix zoux. Mv baac mienh muoz-doic, jangx jienv Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc Ziouv bun daaih liuz, yietc nyungc mbuo longc duqv horpc se yietc zungv longc zoux weic fu-sux ninh. Liuz aengx nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei yietc zungv naaiv, gunv hlo fai faix, dorng zuangx zoux fai bingx jienv zoux nyei, Ziouv oix winh zingh nyeic bun meih mbuo oc. Ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc hnangv naaic nor, mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo mouz laanh mienh oc. Yesu dorh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz-nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh Ziouv duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv guangc zuiz. Goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv. Haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv taux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv guangc zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv Ziouv sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu dorh benx baamh mienh. Goiv hnyouv, goiv hnyouv guangc zuiz. Goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv. Haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.